Oeba sari gimikan nang·gita rongtare rongna sikpara. Angade unan mejo online-ko goat milk gipokko body wash gipokko online ka·ate unan rongtale rona nimingna. Mi cha·aha sari na·ara? Cha·a oe mikode. Skang chononi mikode cha·ba aro da·o dal·ona cha·kuie mikode. Sari ara nang·kora mi cha·baha mani sing·eba, sing·a dakpilrangsa aganaka. O sing·a dakpilrang sari ara nang·kora. Aro skangni dike agantile ro. Wa, da·oba dike aganaktenga wa. Nang·ni style dake aganako komiatna man·jawama, oba rong·pila. Sing·a dakpilrang sari angara, ayo, aro dike agantelmane, ba skang unin. Oba rikting sari, ayo, bilonga dakpila, Keralachi bilsisa ming·on company-o kam ka·na re·anga dakon style dakan bilonga daka. O, sari na·ba, style dake aganjin angara, dake agan ong·imang rantong ong·ai angara. Sari na·ara mai dakgipa panterangko mikchana sika? Angade service donggiparangko mikchana sikachim sari man·ode. O, namaiaba sari dakode. Indiba angade mande namgiparangkosa, toromo janggi tanggiparangkosa, hadarangkosa mikchana sikachim. Oeba sari, actually mande namarangko mikchana man·ode nambata. Sari angade name rongtale janggi tangna sikajok. Oeba sari, gimikan nang·gita rongtale rongna sikpara. Angade unan mejo online-ko goat milk gipokko body wash gipokko online ka·ate unan rongtale rona nimingna. Aiyo mandean, nang·kora be·en bimang rongtale dongaha aganjengaba, gisik ka·tong rongtaloksa aganiaba. O, angade nang·kora be·en bimang rongtale dongako aganiako nisa. Oeba sari, mande ong·e baskobade chanchitaia. Sari, sei, soba pante sile·benga. Chila na·aba, padar sahaba biara? Angade padarko nam·paengaro, na·de na dakpabo. O, namaibora, da·ororode padalan tangka bang·bataba. Ade an·tangde padarrangkode namnikjaro, dakoba. Father is the best. Ade padarrangko namnikbata, ade name janggi tangna sika. Aro pukutia dake janggi tangna am·kusa jikuna. Aha, angaba dake pukutia dake janggi tangna sikja da·nang. Father is the best ba, mandede name janggi tangna sikana. Biade padar manchakosa chanchisetengama. Angade jikgnang degnangkosa aganenga iangni miksongani gitade. Bia je gitaba chanchisete rokana. Bia tangtang. Ai, ia me·chikni letra dakakon nidike nikangpilangade, mai dakpilsi rutari ia me·chik sengna naratangpilenga. Basakon sokbagenok. Sari, mandeba padarnan kraimo, mandeba chananga daka. Kraiba ning, an·tangnade chanangaiba. Hai, joljol in·ha. Hai, dakde. Ka·sin nangko sengsono aratpilengha. Oi, oi. Soa me·chiksa padarko rime ra·skabe. Uanba jikgipa. Ma padarrangba jikgipa ra·pila? Aia, angara padar manchako aganjaba. Angara jikgipa donggimin, degipa donggiminkosa aganengaba. Ukon English-chi padar minga. Aia. Hachila na·ba? Ade padar nana, padar manchakosa chanchiachim. Na·a angko English-chi agana daksime mingna. Angko kra·chatna am·achimne? Maidake anga nang·ko kra·chatna am·a, na·a uisetengaba. Mai kra·chatna am·ja, na·a angni pencil-o gadogipa skul-o re·ana sike, chonnik chonnik dake English-chi aganakna bine. English-chi agan man·a hoe angaba. Padar nana sike, padar chimotko aganjaba angara. Jikgipa donggipa, degipa donggipakosa aganenga. Bano padar angara jikgipa ra·na man·paiming, jikgipa ra·jaba padar angara. Ish. Oi mo da·ning, padar angara jikgipa ra·na man·ja da·ning. Anga bekode chanchiseta da·ning. Tomorrow. Da·ode angaba English-chi agana ranta ka·na nanggnok, ripengskarangan chonnikpilengha. Mijal gita kra·cha·ona sokna am·a. Da·ode aba ma·siaha English-chi pagipako Father minga. Da·ode angaba English-chisa sing·atakaiano. Me·apama pante ine sing·jawaha. Na·ara Father ong·ama ong·kuja inesa sing·atakaiano. Bachiba re·engama? O, on·tisa kam nangani gimin dokanona ong·katengachim oi. Mainaba nangachim? Nangja, angade sing·aiasa. Mijalba nang·ko nikrikachim. Bachiba re·angama mijalara? Mijal. O, uara maharini kam nangani giminsa re·angaba mijalarangara. O, ho·eba. Na·ara Father ong·ahama? Father? Ao, Father ong·kujaba angara. Ano anga Father ong·pagen. Poraian dongjenga, class 7-ko pass ka·pajengo. Ang ripengara mijalo nang·ko Father ong·aha inema aganakaro. Ong·kujaba angara. Father-kosa agana dakpabo class 7-kon pass ka·chipgija jikgipa ra·ona sosokpilaino. O, namaiaba dakode, dikdiksa asongkuna man·genma ino? Am, man·agenba dikdiksade, uaienba dikdiksa asongna. Na·ara Father ong·bebekujama? Ong·kujaba, aiao, na·ara bebe ra·jama. Mai dake poraie donggijagipara Father ong·na man·pagen nok. Class 7-kon pass ka·jengora Father ong·pagenma. Aia, poraie donggijaba Father ong·nade man·aiba. Het, poraie dongjangora mai dake Father ong·na man·pagen nok, da·si nang·na aganjokba anga. Class 7, 8-kon pass ka·ja ine. Kamdam dongjaen, maming service dongjaen anga jikde dongpiljok. Ma na·ara me·apasaha? Jikde dongpilaha? Unanba nang·ko anga sing·enga, da·sini Father ong·ama ong·kuja ineming. Basako na·ara me·apa ong·ama ong·kuja sing·eming, Father ong·ama ong·kujama inesa sing·aiba na·ara. Oe, unanba English-chi sing·engaba, jikde donggipakon English-chide Father ine agana. Tisaba English-ko ma·srangjama. Ari? Dakpisinade, ni donanga dakade. Class 7-kon pass ka·ja indino mangba English-chi sing·dra dakeming chonnikdrae donangaiade.